Nyadi selama betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Au ditu aku bisi siti cerita ti dikunsi ke tamang aku. Au kami duai tu sebaka nama. Au enda kita enda nemu nemu nama amai aku tadi tang mina kita nemu nama kangau nama panggau aku aja deh. Emm iya tu nang sigi udah lama bekaban enggau aku. Tambah mega iya selalu support channel aku deh. Um nyadi taja pia tadi iya tu bisi mega channel YouTube kediri empu tadi nya ga sama sebengkah eh sama kati nama nya sama bisi channel YouTube kediri empu kami duai tu tadi. Enti kita deka nemu deka meda YouTube channel iya tu deh uhh tau type kita ba YouTube Tupa Peter Channel. Au nya iya tadi au Tupa Peter Channel. Nyadi iya tu tadi bekunsi enggau aku cherita suah iya kunsi ka aku ba channel aku ditu channel Tuan Raja. Aram aku mai kitai mending ka cherita dikunsi tu tadi nya bisi cherita seram lebuh maya bemalam ba siti hotel diregau antu. Eh hotel apartment ka lupa ku lagi kitai ninga uhh pengudah tupa Peter tadi wai datai ngindik apartment ba Lumut Perak ati iya sigi belabuh enda nyamai. Tau lain kan ti asai kitai ba Sarawak tu ai. Lain kan ti asai kitai ba menua menua orang bukai baka nya tau laban ditu ke gawa uhh luar ari Sarawak de uhh maya nya laban iya ke bisi training ba Lungut Yat din. Datai ba din apartment nya tadi kira iya urung iya jam pukul empat lemai nyau sigi nyuka malam da tu ai. Nyadi lalu ngagai lobi meh nya tadi ngambi kad. Kunchi pintu apa nama semua datai ba pintu bilik apartment dia sekali iya muka pintu nya wai besai amai pintu eh ukai pintu bilik apartment nya tadi. Iya siku aja ke diau ke dalam tang ba ruang apartment nya tadi ulih 20 iku sema ku jaku ka pemesai iya nya. Manah ga kompeni sida nya tadi tu ai nyedia ke uhh endur ti diau baka nya tu ai. Uhh endur nya tingkat enam. Nyadi maya nya iya tadi siku aja danjung orang ari Miri ngarika kompeni sida iya training maya nya. Bala bukai bisi tang bedau datai. Au malam keterubah udah iya mandi penama makai penama semua kira kurung nya pukul lapan malam ka nya meh nya tadi au. Aaa macam biasa tadi call bini whatsapp meda mua anak penama semua. Udah tembu ne tadi kira pukul semilan baka nya benung ke duduk santai meda TV tu ai seraya nganti mata ka tinduk. Dia enda mukai mukai iya tak bisi ninga wai munyi orang belanda redup redup ba semin bilik iya dia. Apartment nya laban ke bisi dua iti siti sepiak tu siti sepiak nyin. Nyadi ba iya nya tadi apartment ke baru. Au apartment ke ba sepiak nyin lama. Nyin mayuh orang aaa penuh orang nyedin rami orang nyedin. Laban nyedin tadi udah mayuh orang booking narai kusung agi nya maya tadi dibooking ke kompeni ba sepiak tu. Nya nya tadi au asai ke nadai orang enggau dia tu ai. Nya iran nya tadi wai tang ninga bisi orang belanda belah semin tang nadai peda orang. Enti diberati ke nadai ga bunyi nya lagi. Nya ke au. Jam maya nya udah nunjuk pukul 11 malam. Iya tu tadi agi meda TV. Ngumba enda ga mata ngai tinduk tumu ne. Sambil ke meda TV nya tadi wai sambil ke baka ke bisi orang merati iya ari belakang iya laban ke bilik nya besai bilik nya wai. Emm belakang sofa nya tadi bisi siti ruang ruang tamu ku kitai deh. Sigi alai endur pintu masuk sigi alai endur pintu tama endur mega pansut keluar kin. Nama deh menyadi kitai tupa pitan tadi ngasai ke utai baka nya bulu pegu lalu nyeregu weh. Pandak ke jerita iya parlu pulai ninduk kediri laban ke pukul enam pagi pagila deka tumu aaa ba begumpul ba lumok yat ja. Maya nya benung iya tinduk benung dini hari dalam kira ke pukul dua setengah baka nya tadi. Dia iya ke benung tinduk tekenyit ah. Tak ninga TV ba ruang ke ti bilik besai endur iya meda TV ne tadi laban bilik bilik besai enggau bilik pangking enda begulai kediri au dia ita ninga TV nya wai nemu masang kediri ah ada ne ingar sekejap nya mit munyi ne tadi sekejap nya besai munyi TV ira ke bejaku dia tadi wai. Iya nya tadi. Berani kediri baru ga pansut meda nama utai ke bisi ba belik besai nya dia. Lebuh datai dia nadai ga meda utai nama-nama nya mina meda TV nya aja ke idup nemu bejaku kediri nya dia. Nama tutup meh TV ne tadi. Udah nya tadi laban iya ke ka nyamun tinduk baru udah nutup TV iya parlu pulai ke bilik pangking. Maya ke pulai bilik pangking tadi dia meh tadi bisi mansa jamban pintu jamban enda tutup nyadi jamban bisi cheremin. Lebuh maya mansa nya iya tebaka bisi meda utai bediri ba jam cheremin jamban kilas mata iya aja. Iya lalu ngetu surut baru ka meda nama ti ke kilas mata tadi peda ba cheremin jamban nya deh. Perati ke nadai utai dia tilik tilik jamban nadai utai dia tadi tutup iya pintu tadi tu ai malam nya. Sigi ulih dinga aja redup kaki orang belanda kiba kanan nya tadi tu ai. Malam nya iya enda madah ke bini iya deh enggai madah ke berita ngagai sida anak kin ke tauka ngachau iya malam nya ngagai ku Rudin tusah ati deh ngenang iya dia. uhh Malam nya iya ngaga iya pun enda peduli datai ba peninduk tinduk baru. Tak baru ka lelap mata madi kitai tupa pita tadi tu ai. Dia ita ninga. Baka ke bisi guli tauka duit siling tadi dibelat kurang ba lantai semin tadi duai. Dia baka guli tadi diasur kurang guli tak bejalai ti diri guli tadi duai ooh chok tengah tengah malam buta baka nya ninga tai baka nya kai bola bola aku. Ti bisi ilang amat ku pantap ti nya dia. Aaa nama deh iya perlu bungkur ambis. Tinduk enggai peduli ku utai nya agi. Dani meda hari dah pagi iya lalu ke lobi petemen kin nanya sida iya nama utai ke bunyi redup redup belanda nya tadi. Tang ba lobi bukai nadai ga pia tadi. Udah pagi nya tadi udah Dani iya pan lalu nurun ngagai lobi petemen kia laban deka nanya orang ke gawa dia staff dia nanya nama ti bunyi redup redup malam tadi nya ke ngachau tinduk tadi. Tang bedau buka ga lobi ne tadi bedau bisi orang gawa dia. Nya maya iran tadi tu ai laun orang nya tu buka tu ai tang apartment spek nyin udah buka dah peda iya. Nadai ga kiruh ke nya. Nurun meh kerja tadi laban kebin kompeni nya sigi udah sedia ngambi iya. Deh pandak ke jerita malam kedua datai ba apartment dia baru iya bisi meda lobi buka lemai nya lalu nanya sida ba dia. Nanya nama sida ngagai buka pagi tadi. Baka nya ke nyau baka ni orang ke check in check out ku iya. Orang ke gawa staff dia madah tadi. Uhh apartment lobi ba apartment sepiak tu sigi laun buka pukul lapan pagi ku iya. Tutup pukul 11 malam. Enda sebaka enggau spek nyin. Nyin baru eh nyin nyin tumu buka. Nyin 24 jam buka. Tu laban tu agi baru benung tu mih orang. Pia ku orang nya madah enggai. Nadai mih entu kiruh ke nya tadi. Malam nya baka selama udah tembu mandi makai pan nama semua. Duduk gali ba sofa dia sambil ke meda telefon sambil ke video call enggau bini iya au berandau enggau anak pan nama semua sambil meda TV meh nya tadi au. Tang baka malam kemari ga ta sai bisi orang merati ke ari belakang tadi. Meh nyadi malam nya tumu iya tinduk. Maya tinduk tadi dia iti bisi ninga munyi redup kaki orang belanda. Enda besai weh munyi enda mit ke belanda nya tadi. Aaa ninga munyi guli diguling ditikau ke orang dibelat ke orang ninga munyi duit duit siling tadi. Dibelat ku orang ba lantai nya wai tu. Seseram ah ke reman ninga nya anang ah. Em da nya tadi baka selama nya baru ga. TV nya tadi nemu ngidup kediri taja pun udah padam ga. Ngidup kediri bejaku kediri nemu besai nemu mit TV nya tadi tu wai. Dia meh jamban ne nemu flash kediri empu ai jamban nya tadi nya. Nyadi utai ke munyi nya wai pukul dua pukul tiga pagi sigi munyi utai nya dia. Aaa udah nya koridor endur iya ke diau nya tadi lalu bisi diketuk orang. Ketuk-ketuk orang ari luar nyin. Nya iya mai iya iran pukul dua tiga pagi sapa ke ngetuk koridor nya ari luar nyin. Sedangkan iya nya tadi diau ba apartment tingkat enam. Sapa ke niki ke iya tengah malam buta nya ti. Nya aaa nama deh madi kitai tupa pita tadi lalu merani kediri angkat lalu muka. Lansir nya meda sapa ngetuk cermin engka bisi orang. Tang nadai agi meda orang tapi sigi nemu nya sigi antu deka ngachau ngeregau iya. Aaa mata enggai tinduk iya pan lalu telipon tauka whatsapp bini iya madah ke utai ti nyadi ba iya dia ngujung ke tadi nyungah ti tinduk agi. Nyadi seninjik bendar bini iya bisi madah ngagai iya bisi nyimpan marik rosary. Ba anak kuchik biak iya. Nya utai ke lalu dambi madi kitai tadi tu ai. Au lalu kena iya besampi apan nama semua tinduk bebungkur nyentuk ke pagi. Sepemanjai manjai malam nya meh utai nya munyi nyentuk ke pagi. Nadai meh peduli ke nya bebungkur apus meh nya tadi. Pagi nya tadi baka ngelama tu iya nurun kereja. Dipendak kita jerita datai ba malam ketiga. Au utai sigi memunyi pukul dua pukul tiga pagi sigi memunyi. Ni ke munyi belanda ni ke munyi kurus kurus TV nemu masang kediri menya tadi au. Nyadi laban ka madi ke tupa tu sigi dia meh jam pukul tiga pukul empat ke nya sigi ka angkat kemi belama baka nya belama belama tadi nyadi sigi berumban nya kemi tadi au. Tang nasib laban ke bilik nya besai deh master room nya deh bisi jamban dalam nya enda iya keluar kin tadi au. Emm pansut ari jamban udah kemi tadi dia ita tekenyit ah. Ba luar koridor nya pukul tiga pagi. Tak bisi meda antu indu wai bediri tang enda peda mua. Baju burak baka gari ke nelap kitai nya tadi. Buk iya panjai nutup mua iya tadi. uhh Baju ne tadi ni ke balut tanah, ni ke balut aruk, ni ke balut ni ke balut darah meh nya tadi. Sereta tupa pita tu tepeda ke indu antu iya tadi wai. Munyi ku kitai tadi au. Tak padam sedu ah laban nya. Ya baru ya pan tadi lalu teduduk duduk eh tadi wai nasib bendar ga laban iya bisi bemarik ke kati nama nya marik rosary ne tadi tu wai lalu semayang meh nya dia tadi ni tai ketemu dia tadi puchau meh nya tadi wai ambis leka biau ti nya bacha tadi ngicha ke nyetok lari emm kira ke bisi 15 saat ke nya meh tadi au iya mejam ke mata sambil semayang tadi. Besampi apan nama semua laban iya ngagai meda antu nya tu. Dia iya muka mata iya baru iya meda ba luar koridor din dia iya narai meda antu nya agi nya. Nyau meh bungkur baru tinduk tadi wai enggai peduli ku utai nya agi. Pagi hari empat iya mina setengah hari aja au gawa deh naka pukul 12 tengah hari aja laban ke lemai nya uhh bilun iya terebai pulai ke Miri kitu. Datai iya ba lobi dia, iya berandau enggau sekuriti nanya ka petemen nama kebuah tau baka nya ku iya. Nama petemen nya tak sunyi baka ke nadai orang ku iya bisi bisi peduh tiga iku aja pansut ari lobi nya dipeda iya. Emm aya sekuriti madah sigi baka igat ku iya. Udah manah nuan tapus ke training nuan ditu tiga malam tiga hari. Mayuh sekeda ke bukai mina semalam aja lalu minta pindah ke sepiak kin. Sigi baka utai nya igat nibuh peduli ke utai nya. Asal menda ngachau kitai pia ko kati menya aya sekuriti nya weh. Au ninga nya tadi baru tupa pita nya nemu nama kebuah peteman nya kusung nadai orang ka diau dia. Engka nya tadi laban iya tadi enda nemu baru pertama kali diau dia tu ai. Nyadi malam ke penudi nya au ke penudi laban iya ke nyu lelak nyu bansu ninga munyi utai ke dia tu ai em munyi orang ngetuk uhh jendela luar ne tadi koridor luar ne tadi pan baka nya ne tadi. Tenda liat tupa pita ne tadi tak pansut iya berani kediri. Au enda baju tadi laban ke tubuh tubuh pantang deh penuh pantang tubuh iya. Tak pansut iya ba koridor nya tekak pinggang orang menua siga kering pu iya perlu bejaku. Nama kebuah kita ngerau aku? Kita enda nemu enda ngelala aku. Aku enda nemu enda ngelala kita. Kita anang ngachau aku, aku enda ngachau kita. Kita antu Melayu Semenanjung. Aku tu kah iya Iban Raja Berani datai ari menua Sarawak tu. Sigi tulung orang Panggau tu nadai nemu takut kantung. Pia ku iya bejaku ai sama chekap pinggang tadi tu ai. Bisi ga ati tetakut bisi ga ati beberani menya tadi au tang kati ku enggau deh enda baka nya lagi nyu majak sida ngachau tu ai pama udah ninga jaku ke nya engka nemu takut kini baka nya tadi au. Udah nya tadi nyentuk ke pagi jenak tinduk engka bisi munyi bisi nadai nadai nemu laban iya ke tinduk jenak tadi. Pukul lima pagi check out au laban ke jauh ari ke TM deh. Baka ngelama tu kad kunchi apan nama semua anjung agi apartment bilik sepiak kin anjung agi apartment sepiak kin laban lobby apartment endur ke bemalam nya buka pukul lapan pagi. Datai ba lobby apartment lama sida iya iran sida iya meda uhh madik ke supa pita tu datai ari sepiak nyin tu ai. Uhh kati nama nya sida iya iran. Sik nanya mimit. Berani laban iya tu tadi tak berani diau bedin tiga hari empat malam diau ba din tadi. Laban mayuh orang tadi enda nakal mina nakal semalam aja kadang kadang enda tapus semalam ku 12 dah lari kia entari pia ku sida iya. Nama deh muntang saut kaban au udah nyua kunchi penama semua angkat ke bik sebedau mupuk iya lalu bejaku. Aku Iban bujang berani tulung orang Panggau. Enda mudah takut enda mudah alah sampai kena uchu ichit ku ila. Agi kengka ke antu nyana ngasuh aku ngeri nya. Pia ku iya weh. Iya perlu pulai nyi. Orang dia bengap bengap ninga jaku inya tadi nyi kumbai enda berani orang Iban ku iya. Tang ku madah kita bala peninga semua. Bisi ga kisah cherita pandak tau aku nusi ngelimpang mimin. Cherita pandak sida kaban aku suba. Ba Sabah kasai ku ningat ku. Ba Sabah ti enda ba Labuan ningat aku tu ai. Tinduk tubuh lima. Pukul dua pagi ninga orang belanda atas adau nyin. Nyi uhh udah nya tadi bisi kaban ku siku ne tadi. Laban ne ke nentu ke tinduk pukul tiga pagi nya ruai dia iya meda lampu jamban nya uhh lampu jamban putih sida iya nemu idup nemu mati kediri ke nya tadi deh. Pagi nya sida iya lalu nanya ba lobi nya sapa ke sepiak bilik sida nya au sapa ke ba atas nya laban bisi ninga orang belanda bejalai deh. Orang nya madah kita ba hotel tingkat tiga. Ba tingkat tiga enggau tingkat empat nadai ba tingkat tiga mina dua iti bilik aja kita enggau ujung sepiak nyin. Lalu ba tingkat empat nadai orang kusung. Pia ku orang ba lobi nya wai sida palu bepening pangan diri nya. Kadang amai amai bisi nyadi ku ti tu kadang kadang ka deh wai ba pengalaman ba hotel tu deh. Aku nemu seni kita ke gawa offshore nya enti kita bemalam ba hotel enda ngira ditu din apan nama semua sigi bisi ja pengalaman kena kacau ba ketu ne pia iya. Tang taja pia cerita madi kita tu tadi udah ambis au naka nyaja cerita tadi aku enti tekena dalam situasi madi tu kai bebula aku tadi munyi baka madi nya aku aran cekap pinggang aku tadi ngiga sida iya nyi awak kena ngachau kitai utai nya pama enda di padah dikena majak ka iya ngachau. Munyi ku nya agi suba iya, enti dek masuk ke bilik baru, masuk ke rumah baru deka bejalai ba tanah dek mesti bejaku dulu. Au, mansa pan nama semua aku diau ditu pengelama tu pengelama tu kita anang ngachau aku enti kita bisi ditu pansut kita. Baka nya. Pia ku nang aki ku aku tu. Naka nya kenang kitai sekali tu manah mah jerita madi kitai tu ila kitai betusi jerita baru au ila ku deka datai baru enggau jerita mayuh agi jerita deka tusi aku au. Tang taja pia enda ninga support channel Panggau Libau TV awak ka taun tu kitai ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Nya aja aku Bujang ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja sigat semat selalu. Bye bye.